Nah di sini tokharung bwthai bang mani iko. Ayang tola botong lasung burung sai kana hadi. Burung besabi ko tokharung bwthai. Nah di tai masan musu buitilang kha bagi khagri mani. Baga se khagri su sung kasai maya khagbo maya. Borok bunyo baga khagri ma bunyo se taibe kobang ro hoka sung kha kisa se nariksu. Borok la kunai bila khakpainai ro. Borok khorok nei atinge borok no khorok nei ro hoka mo sung sachung noksani ba sung musung narka sung sachung se musung narka borok kunai nya busuk ro hokana. Iko mokai bufang tamphai mo bini bufang ayang bos hokta busuk khasing bang mase khasing je warjak baikha tanai ro nah di ka mo oroni no bwthai mo sini oro bari guri bunya sini tokharung tongo mo jondis bithi nei boi paisa layo thaisana 20 taka rok 30 taka rok thango mo tokharung thaisana 20 taka 30 taka rok thango sinmo uttor dokhin posim jotono guri ui kaijak tokharung aba sayo kabo kayo nah di ko abo tini baksa phalnai baksa sanai sing baksa ke phalnai baksa ke sanai baksa ke sikon hamjago baksa ba kotor hamjago ubor khe sai manglakha abor kha totor kha belai ka mo kuluk kuluk rokhe mor khe sai manai iko abrok je kebel kebel rokhe sai manu building building tongkho ragya khu o ragnai rokhe sai malia hamba sinang situng nai tong di ang nano te phurungnai omo tokharung bwthai omo kaisa bithi si mo doctor pham manya ja hambai